one and get one free, eh? Ooh. Mate, mate na kabani. Give the hand, the hand. Dua na bisinisi vinaka qo, Taka. Io. Daru na vaqara ika, daru volitaki ika. Volitaki droka se volitaki? Volitaki droka, volitaki buta. Yakavi nikua me qai dua na kena veitalanoa. Dua na kena tanoa. E kena dua na tanoa. Se dua na ka tale. Donu, donu. Okay. You're late again with your loan repayments. And last month, you didn't pay the full amount. You know, if this carries on for a couple more months, the bank is gonna have no choice but to repossess the boat. That's how banks work. There's nothing against you, it's just how banks work. So, are you gonna be able to make up the payments next month? I'll make the payments. I'm sorry. Okay. Okay, good, good. You know, when you get old in life, things get taken from you. That's just part of life. But you don't find that out until you start losing stuff. You find out that life's a game of inches. So is loans. Because in life, like loans, the margin for error is so small. I mean, one week too late, the bank repossesses your boat. You know? You don't pay enough. $10 too little, you get a fine. And it snowballs from there. The bank repossesses your boat. The little margins that we need are everywhere around us. They're in every break of the game, every minute, and every second. By the way, that was Al Pacino in the movie Any Given Sunday. Great speech. Anyway, I thought it relevant. So, you going out again tonight? Yeah? Well, that's great. That's great. Well, I won't keep you. Good luck. All right? Na vanua me lai kari na mataka. Check tale mai. O, io, okay, io. Lako, vasu. Toka. Vinaka Taka na siwa na siga nikua. Rairai vina sara ga na lemu siwa. Nanuma koto me vo kena, me kodaki me te reni tuke kena bisinisi kena, me dau volitaki ika. Me na qai vakatau koto ga vuaku. Vata lemu ika nikua e rairai vina sara ga. Mo dau marau, mo dau vakavinavinaka vuaku. Io. Naka. Io, okay, drodro. Naka. Vakacava na mai gunu yaqona kina nomu nanamuraki na toka? E dredre na, vinaka na lesu se dredre? Rotorota. E? Ke vakalako mai na ika lelevu? Vakalako mai ika lelevu, na yabaki kelekele. Yabaki kelekele, ga e dua ga me vaka ni yabaki kelekele. O. O, okay, okay. Kena mai dredre. Kena pat ga dredre. Ga e pat ga bibi toka, ga e kelekele. No, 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 na lai siwa ga. Oi, oi, okay. Io, ko yabaki kelekele. Io, donu. E, easy, e? Easy. E so na gauna i Taka, keitou dau lako cake ina Valley Road, e. O ratou ya ratou dau vinakata mai na ika. Keitou dau voli 400 na dola na ika, 500 na dola. Keitou dau voli vata na niu. Keitou dau kauta i cake. Io, o koya au tukuna tiko ni kevaka sa na on na ka qo, o ratou, keitou dau veivoli sara i Yanuca. Se keitou dau lako. Io, o koya au raica tiko ya. Qo wale ga qo keitou baci 400 na dola, keitou soli, keitou lako i na Buke Levu. Ika? Na ika. Na niu, keitou tomi niu ga, na ika keitou dau volia. Ia o koya tukuna tiko ni sa tiko na ka vaqo, e rawarawa. Keitou solia ga na ota. Totoka. Easy, eh? Easy how to catch the fish, eh? Easy, man. Easy. Na lai siwa tale na bogi qo se ni mataka? Bogi ga qo. Bogi qo. O lesu mai qai laurai e vica na, kerea ni vica na ka, e vica na itui, kerea ni sa tui ga, biu tu i na fridge, e? Se vacava? One bottle, one free. Easy. Io. Kevaka e easy, o one, get one, buy one, one free. E? Easy, easy. E dua tale ga na kerekere qo, boy. E so na qeqi kere dau via lako tiko i wai, e sega tiko na waqa. Nomu waqa vinaka, nomu ijini vinaka. E na rawa me keitou na vakayagataka tale ga so na gauna. Waqa ni bulu. Io, na taqi tu ga qo. One bottle and one fish or one bottle free? One fish, one fish. Only one fish? Oh, easy. One bottle, easy. One fish free. E so tale ga na ka baleta na soli, e? Dau caka na soli. So na gauna era dau lako i wai me baleta na soli. E vaka ni levu na tamata nikua sa lako tiko i wai, me ivurevure tiko na ika. Vaka ivurevure tiko na soli, na ti, na bula ni veisiga. Koya e sa lako kina vata i qo i veikau, da sasamaki. I wai sega. O lako ga, kauta mai. Lako ga, kauta mai. Easy. Io. Easy. Sa vakadinadinataka tiko kemuni saka. Oh, easy. Okay, easy. Iko lako ga i siwa. Iko lako ga i siwa. Keitou qai cakava na kena vo. Na volivolitaki na ka vasaqa se cava, e? Iko mai nomu tiko ga mai wai, na kauta mai na ika, keitou qai mai cakacakataki vanua, e? Donu, e? Easy. Ni leqataka dua na ka. Ka kece kece na qai, keitou na qai cakava. E? Gonna take care of everything. E? Don't worry about that. It's your job ga to bring the fish, e? You buy your benzin and your fishing line and everything. We'll take everything to sell it, e? Keitou qai mai cakava na kena vo, iko kauta ga mai. E? Cakava easy se? Easy. O, na. Easy. Buy one and get one free, eh? Easy, eh? Okay, easy. Buy one, one free. Easy. One free, one free, one free. Okay, is.